Ntawm no ces kuj yog lub zos Naj Mauv ne yom. Lub zos Naj Mauv kuj yog tias los nag tas lawm ces tej niag qaib los khiav nrog qees ntawm tej. Nrog rau hauv zej zog no ces kuj yog tias kuj tsis tshua pom huab thiab yom, tab sis kev nkoj cuag li qhov peb pom no yom. Nram no rau nram qab zog ne yom, pom huab kawg nkaus li, ntshe tsis pom puag nram qab zog li thiab. Peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub zos Naj Mauv no ces kuj nyob lias thiab qhov no puag nram nrad yom. No no ces kuj tau tuaj ncig ua si txog tom zos Naj Mauv tom no thiab yom. Nram no yog nram qab zog ne yom, kev nplua nplua thiab ces tej zaum yuav tsis pais puag nram qab zog lawm yom. Yuav yees qhov no rau peb tau saib xwb. Hnub no ces coj peb pais saib peb lub zos ne yom, tab sis tseem tsis tshua tau zoo los nej txhob xav li cas yom. Ntawm no ces kuj yog ntawm ntug rub nyuj ne yom. Ntug rub nyuj no los nag no tas ces kuj yog tias huab cua ces soob tshaj plaws li qhov peb pom no yom. Tej hav ntoo los tej no ces hlav ntsuab ntsuab xwb xiab xwb ne yom. Pa los kuj tsis ncho pa npaum cas thiab, kuj yog tias kuv tuaj pais uas koom lawv rooj tshoob tom tod los yom. Koom lawv rooj tshoob tom tod los ces kuj yog los nag ne yom, los nag ces kuj ua rau txoj kev no los kuj ntub ntsuav yam li no ces tos qhuav zog no kuv mam li los thiab yom. Ces pais nrog cov phooj ywg lawv noj tshoob tom tod los thiab yom. Kuj yog tias lawv nyob kev deb thiab ces lawv kuj tau pais lawm ne yom. Ces mam li los thiab, kuv pais tau lig zog, thaum kuv pais ces lawv twb lawb lawm, lawv twb tsa nrog vauv thiab ntxhais tej ntawd sawv kev tas lawm na yom. Ces kuv coj peb los review hais tias lub zos Naj Mauv huab cua zoo li cas thiab los rau lub zos Rooj Nyuj Qus na yom. Ntawm no yog ntawm ntug Rooj Nyuj Qus, es huab cua ho zoo li cas thiab los nag no tas ho zoo li cas yom. Los nag no tas ces tej huab cua no kuj yog tias uas ntsuab xwb xiab thiab cua los kuj tuaj nplawm ntws co co li qhov peb pom no thiab xwb. Kuj yog tuaj ib co cua uas txias zias thiab laj siab tshaj plaws li thiab yom. Tam sim no ces kuv tab tom los pem tsev yom, tab sis kuv yuav coj peb los tsom ib lwm rau tom lub zos Rooj Nyuj Qus tom no rau peb tau saib ua ke. Kuj yog tias hnub no ces peb kuj nyob thiab xwb yom, ces kuv thiaj tau tuaj pais nrog lawv noj tshoob tom zos Naj Mauv ne yom, dhau zos Rooj Nyuj tom ntej yuav mus rau sab Laum Oo los yog yuav mus rau sab Xa Las Kham Pus Khun yom. Tuaj tom peb zos rau tom lawv lub zos no kuj tsis yog ib qho deb deb thiab, kuj ze ze thiab xwb yom, peb kuj kawm ib lub tsev kawm ntawv ua ke thiab xwb. Ces kuj yog tias cov muj lawv yaum thiab los yog cov phooj ywg lawv tau hais rau kuv thiab ces kuv thiaj tuaj ne yom. Ces tsis no kuv kuj rov qab los lawm os, puas tas peb tuaj peb leeg tab sis kuv ob tug phooj ywg nkawd kuj tuaj, nkawd kuj los ua ntej lawm thiab yom. Ntawm no kuj yog ntawm ntug Rub Nyuj ne yom, tab tom los txog ntawm ntug Rub Nyuj no. Ntawm no kuj yog lub zos Roob Nyuj ne yom. Lub zos Roob Nyuj ntawm no kuj yog tias los nag no tas ces kuj nyob tau kho siab tshaj plaws yam li qhov peb pom no. Xyoo nib ces cov kev phem phem no na yom. Cov kev phem phem kawg nkaus li, lawv tseem tuaj kho tej toom tej toom li yam li qhov no. Tuaj kho los muab cov pob zeb loj loj luam rau thiab xwb yom. Ces kuj yog tias tsis zoo kev tsheb kiag li thiab na. Leej twg nyob kiag Roob Nyuj no los yeej paub zoo yom. No yog ntawm tsev kawm ntawv li tias xu kuj yom. Zos Roob Nyuj ces kuj tag nrho qhov li qhov peb pom no yom. Cov tsev ces sib twb daws no puag tim no na. No ces yog lub nroog Roob Nyuj na yom, lub Roob Nyuj Qus yam li xeeb laus thaum lawv tau hais. Ces kawm ntawv kuj yog nyob ntawm cov ncej pov zeb xi mas ntawm no lawm hauv na yom. Los rau sab tim no ces kuj yog tim uas kum tam luaj yom, kum tam luaj nyob rau peb kheb uas kiuj ka cam na yom, los yog cov tub ceev xwm na yom. Cov tub ceev xwm lawv qhov chaw pab cam kas kuj yog nyob ntawm no. Los tas ntawd ces los rau phab nram no kuj yog txoj kev peb tuaj pais tim tej qhov dab ne yom. Peb kuj tau tuaj pais qhov no lawm puag nrad lawm thiab. Peb tuaj pais ua teb ces peb tuaj txoj kev ncaj ncaj qha qhov no lawm hauv na yom. Kuj los nag tas ces lub ntuj los kuj tseem dub dub kawg nkaus li qhov peb pom no thiab. Ua los kuj pom zwg niab rau ub rau no thiab xwb yom. Tam sim no ces kuv tab tom yuav los pais no puag tom tsev ne yom. Mus qhov no lawm tod ne. Ntawm no kuj yog lub roob nyuj qus ne yom, roob nyuj qus lub sij hawm uas tav su dua yuav rau mus tsaus ntuj ne yom, li 4 moos ntawd yom. Kuj yog tias los nag ua nag tshauv suj si ib yam li qhov peb pom no thiab. Lub zos Roob Nyuj ntawm no kuj ib lub uas nyob rau pos huab ntuj nti yom, pos huab tsawv tsawv thiab. Tsheb los khiav sib nrho sib nrhav ib yam li qhov peb pom no thiab yom. Kuj yog ib lub zos nyob tau kho siab kawg nkaus li thiab. Muaj cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau lub zos no los kuj yog tias sib sib hlub thiab sib sib pab kawg nkaus li thiab. Cov laus cov hluas los coob coob ua npauj ntws ua npaim ua npaug thiab xwb ne yom. Tsheb los kuj khiav ua kwb ke ib yam li qhov peb pom ntawm no. Tim no ces kuj yog ob lub tsheb laj ne yom, ob lub tsheb laj tim no kuj yog tib xim thiab xwb yom. Yog tib khub tib lub chaw ua hauj lwm khiav tsheb ua ke thiab xwb yom. Lub caij no los kuj yog lub caij ntuj nag thiab txoj kev los kuj yog tias nyuaj nyuaj kawg nkaus rau cov khiav tsheb, los yog nws txoj hauj lwm yog tub tsav tsheb na yom. Nyuaj nyuaj kawg nkaus li, kev los nplua thiab kev los nkos thiab kev los phem thiab yom. Ces hais rau nej yog cov tub tsav tsheb no ces mam mam tsav na yom. Kuj yog tias yus lub loj los yuav tau txuag cov me me ntsis thiab, muaj ib txhia ces lawv tsav ces lawv tsis txuag li yom. Qhov nws lub loj tshaj ces nws yeej tsis khev txog lub me li na. Ces kuj hais support rau cov uas nws tsav cov tsheb loj es tsis tshua zam rau cov tsheb me xws li tsheb cav los tsheb ib koj tej ntawd na yom. Nws qhuas nws lub loj lawm ces nrau los nws yeej tsis ua cas no ne. Ces kuj cov no los kuj tsawg tsawg thiab xwb yom. Tam sim no ces lub ntuj kuj yog tias los nag kawg nkaus li thiab yom, los nag loj zuj zus lawm thiab. Xws li qhov peb pom lais lais hauv lub xov tooj los yog lub koob qhov no ces kuj yog los nag lawm na yom. Ces no ces koj tiv ces koj yeej ntub tau li lawm thiab os. Uas kuj yog tias los nag xauv npo thiab los nag huab zig ib yam li qhov peb pom no lawm thiab. Ces kuv kuj yuav coj peb rov qab los mus tsev lawm thiab xwb yom. Lub video naj mauv thaum kuv tuaj ces kuj yog tias tsis nco qab yees lawm na yom, pais txog tod mam li yees ces nej kuj txhob xav li cas thiab yom. Lub sij hawm no kuj tab tom yuav los pais tsev no lawm thiab. Ntawm no kuj yog ib co paj ntseeg thiab cov xyoob yom, tawg tau zoo nkauj tshaj plaws li thiab yom. Nag ces xauv npo ib yam li qhov peb pom no thiab xwb. Cov nag ces poob tib tib tauj tauj lub txuas lub qab ib yam li qhov peb pom no xwb ces kuj yog los nag lawm thiab ces yuav coj peb rov qab mus tsev lawm ne. Ntsia tsis pom tej roob hav chaw deb puag tim tej tid li yom. Lawv nyuam qhuav kho kev tas xwb ces txoj kev los qhov twg tsheb luam ces thiaj dua li thiab xwb, twg tsheb tsis luam ces kuj yog tias pob thooj daws thiab xwb yom. Ces kuv yuav pais qhov no lawm pem ne yom, nej tus caum kuv pais, kuv coj peb los xyuas xyuas lub huab cua zoo nkaus li, xws li zos Naj Mauv rau nram zos Roob Nyuj no kuj tsis muaj qhov pos pos huab pes tsawg thiab yom. Tab sis mas muaj tej lub zos nws yeej pos huab zog lawm ne, ib lub yuav txawv ib lub zog me ntsis yom. Ces kuv tab tom yuav los pais tsev no lawm. Pais txog tom peb lub seb zoo li cas ne yom, twb tuaj tag kis no lawm thiab yom. Los txog ntua ntawm peb ntug zos no lawm ne yom, lub ntawm no kuj yog peb lub zos, peb daim paib ntug zos kuj yog los sab tom Roob Nyuj los ces sau kiag ib yam li daim paib xiav xiav peb pom ntawm no na yom. Npo, los yog tias lawv sau tias tus npo cab no ces yog npab na yom, npab Phu Dam yom. Los yog lub zos Tiaj Nqeeb los yog zos Roob Dub ib yam li peb hais. Qhov phu dam no ces, qhov lo lus Nplog hu phu dam no ces yog lub zos roob dub no na yom. Kws ib lub uas nyob pos huab tshaj txhua txhua lub na yom. Zos Naj Mauv los rau Roob Nyuj no ces tsis tshua pos huab na yom. Peb lub no ces lub pos huab thib ib kiag lawm na. Kuj yog tias nyob ib lub uas raws me nyuam caj qaum roob li no yom, txoj kev tsheb ces khiav kiag raws li cov tsev daj daj ntawm no rau ntua rau puag tom no yom. Ces lug kiag rau lub roob sab tim no rov qab los no pos pos huab tsis tshua pom zoo. Xws li ntawd los nej txhob xav li cas thiab, los los nag lawm thiab yom. Ces peb lub zos kuj yog lub no na yom. Peb lub zos kuj yog ib lub uas nyob rau twj twj cuab thiab, lub zos tsis tshua loj thiab, nyob xyaw kwv tij mab thiab yom. Coob coob hom neeg nyob ua ke kawg nkaus li thiab yom, tsis zoo li lub zos Naj Mauv ne yom. Lub zos Naj Mauv mas xab phob yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob txhua txhua xeem xws li Hmoob Lis rau Hmoob Yaj rau Hmoob Hawj yom. Hmoob Thoj tej zaum yuav tsis muaj ne yom, ho yog ho tias muaj no los ho comment rau paub thiab, xws li kuv paub mas tsis muaj ne yom. Muaj li Hmoob Yaj thiab Hmoob Hawj thiab Hmoob Lis ne yom, cov kwv tij Hmoob no coob kawg nkaus li thiab. Tus puav kuj yog kwv tij Hmoob Xyooj thiab Hmoob Vaj yom. Ho peb lub zos no yog xab phob yog cov kwv tij Hmoob Xyooj nkaus nkaus xwb ne yom. Hmoob Yaj thiab Hmoob Vaj rau Hmoob Hawj tej ntawd tsis muaj ne yom, muaj los yim puav thiab xwb yom. Los tom ntawd ces zos Roob Qhib kuj yog nyob rau sab tod tod thiab xwb, tab sis mas kuv yuav yees tsis tau rau peb saib lawm yom. Vim rau qhov tias txog kuv lub zos lawm thiab ces kuv kuj yuav pais tsev lawm thiab xwb no na yom. Ces muab yees yees li no rau peb tau saib thiab xwb yom. Ho hais txog zos Roob Nyuj no ces muaj xws li cov kwv tij Hmoob Hawj los Hmoob Yaj rau Hmoob Thoj thiab Hmoob Lis yom. Kuj muaj huv tib si yom, Hmoob Ham los tej no kuj tsis tshua muaj yom, Hmoob Lauj kuj muaj thiab ne yom. Kuj muaj yim puav thiab yom. Kuj yog tias los los nag kawg nkaus ib yam li qhov peb pom no thiab, phu li peb los txog tsev ces los los nag ib yam li qhov peb tau pom thiab tau saib no ne. Ces cov zos ces nyob peb khej se no ces cov zos Hmoob ces tshuav kiag lub zos Roob Qhib kuv thiaj tsis tau pes yees rau peb saib ne yom. Tej chim uas tsis los nag los tej ntawd ces kuv mam li coj peb mus ncig xyuas. Peb lub zos ces kuj muaj tas laj dab ib yam li qhov peb pom no yom. Cov tim no ces puav leej yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob, cov pog cov yawg, cov niam ntxawm txiv ntxawm, cov kwv cov muam cov phauj sawv daws tej vaj tej tse ne yom. Peb lub kuj yog nyob kiag rau puag pem lub tsev daj daj pem qaum tshaj plaws no, cov xav kas xim uas dawb paug ntawd na yom. Peb cov tsev kuj nyob nyob puag tim no ne yom. Ces los los nag lawm thiab kuv yuav coj peb pais tsev ua ke. Ho pais txog tim tsev lawm rau mas rov qab muab yees rau sab tim no seb zoo li cas rau peb tau saib. Nej ho caum caum kuv tub roos thiab, txawm kuv mus txog qhov twg los kuv thiaj tau yees yees duab thiab thaij thaij duab rau peb tau saib ne yom. Cov niam cov txiv, cov pog cov yawg, cov nkauj muam phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no thiab. Txawm kuv hais lus ceev thiab hais lus tau qhov twg yuam kev los nej txhob xav li cas rau kuv thiab ne yom. Yog hais tias kuv yog hais tias nyuam qhuav pib hais thiab xwb ces pib ua xwb ces koj muaj qhov twm twm tej los yog tias muaj qhov uas yus rau rau siab ntawd las yom, ces tej thaum yus ntsawg hlob ntsawg yau rau muaj tej qho tsis meej los yog tias tej qho yuam kev loj zog lawm, nws yuav tau siab leej twg siab qhov twg no los kuj zam txim pub rau kuv tub roos thiab. Ntawm no kuv yog tub roos ne yom, nej ho pab caum thiab pab saib, kuv yog tub roos Xyooj, kuj yog kuv txiv tus tub hlob. Yawg kuj ntsais ces kuv kuj muab hu yawg lawm thiab yom. Cov txiv ntxawm peb kuj yog nyiam nyiam ua ke kawg nkaus li thiab yom. Uas tam sim no ces hnub no kuv kuj yog ib leeg tuaj lawm thiab xwb, kuv nrog cov phooj ywg tuaj mus noj tshoob xwb ces zoo yaum cov txiv ntxawm peb tuaj mus ua ke lawm yom, ces thiaj tsis pom kuv cov txiv ntxawm peb ua ke lawm na yom. Peb lub zos kuj yog lub no, daim paib kuj sau li no yom. Nej los rau sab Xa Las Kham Puv Khun los yog tias nej yuav los rau Pha Caub los yog tias Xias Khuam nqis los rau sab Luam Phaj Npas es nej tau los txoj kev Xa Las Kham Puv Khun ces peb lub zos sau li no ne yom. Toom kev kuj yog nkhaus kiag ib yam li qhov no, dhau thab kiag ntawm Rub Nyuj Qus los tom ntej no zog xwb li 2 mais los yog tias 2 kis lus kev ntawd xwb yom. Ces kuj txog daim paib xiav xiav ib yam li qhov peb pom no. Ces ntawm no yog kuv tub roos lub zos ne yom. Nej los txog ntawm no nej kuj xa maj tiv toj rau kuv los saib kuv thiab. Yog tias nej ho xav tham hluas nkauj no los kuv tub roos kuj mam li coj nej pais tham hluas nkauj los laib ne yom. Hais rau xab phob rau cov uas tsis muaj poj niam los yog tias nraug nrab tej ntawd xwb, ho hais txog cov muaj poj niam ntawd yog tias nws xav tham dhau lawm no los kuj txhob pub rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm los yog tias yus tus poj niam kuj tau paub thiab tsam ib chim ho lawv ho los mob mob siab kawg nkaus li thiab no na yom. Ces kuv kuj tsuas hais li no thiab xwb, leej twg ho xav tham hluas nkauj los kuv kuj muaj cov phooj cov ywg los yog cov nkauj cov muas coob coob kawg nkaus li yom. Uas nej xav tham cov zoo li cas los muaj tag nrho yom, cov tham xws li cov puv rau cov tham ma das tej ntawd los coob coob kawg nkaus, ho yog tias nej los xaiv tham cov yuag yuag no ces hais ncaj qha tias tsis muaj no ne yom. Cov yuag yuag ntawd ces cov nyob hauv nroog loj tej ntawd xwb, lawv xav xav txij thiab lawv tsis tshua nyiam ua liaj ua teb ntawd ces lawv thiaj nyiam rau txoj kev yuag yuag xav xav txij ntawd xwb yom. Hais txog ntawm peb Hmoob txoj kev xaiv nyab los yog tias nyob pem liaj pem teb pem toj roob no yom, ces cov neeg ces yog tias cov yuag yuag ces yeej thwb tham ma das lawm thiab xwb yom. Yuav tsis muaj rau cov uas yuag yuag tshaj plaws ntawd na yom. Cov ntawd ces yuav tsis muaj zog ev nra ev khoom txhia laj txhia xwm ces kuj yog hais tias nyuaj nyuaj kawg nkaus thiab. Tus twg los yeej tib co rog rog pham pham phoob puv puv zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub, ntsej muag liab ploog thiab tsw dej txiag ntxiag ib yam li peb Hmoob tau hais xwb yom. Txawm kuv hais lus ntau zog los nej txhob xav li cas ne yom. Kuv tab tom yuav los pais tim tsev lawm thiab, cia mus txog tim tsev kuv mam rov qab muab tso rau sab tim no seb zoo li cas ne yom. Pom pom huab ib yam li qhov peb pom no thiab. Cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa, tim no yog lub roob dub tab sis zaum no ces peb pom ces yog tib roob huab xwb yom. Ntsia tsis pom roob dub tab sis ntsia pom roob huab no ne. Ok, ces peb pais ua ke na yom.